Ways to say someone is correct and ways to say someone is wrong in Nigerian Pidgin English. You get am. You dey spot on. You don nail am. I dey sorry, you no get am. I dey sorry, you dey mistake am. No, you don get am wrong. No, you get all wrong.